Sini datang latar terus terus. Sempat kupang ke sabu buat Terus. Ya terus tidak sampai. Sampai bawah. Susah. Jadi geser berat ya. Oke sudah. Begini lah. Pegang aman. Coba. Tidak. Oke. Dulu jongkok. Lepas tu jam deh. Namun. Semua tuh kayaknya sering nyari tapi sama ini. Jangan berdiri tegak dulu. Coba perhatikan dari depan situ. Bahu ini yang turun. Ini naik, ini turun. Ini aman. Oh ya bisa. Ini Bisa. ini lebih sakit. Di sebelah kanan. Kalau ini Boleh. rasa. Oh ini. Iki, rasa murah. Kalah sah. Rasa murah dari sejompon. Sah kalah. Oke. Coba pakai samping sana. Ini, mana? Coba balik samping. Ini, kanan, di atas. Oke, mantap. Ini, kanan, kanan. Baik. Yang saya sih punya. Nanti ambil cara. Ya, tangkap. Iya. Lihat sini. Mantap. Iya, mantap. Lihat sini. Lihat sini. Weh. Maju. Sumping gak macam terlepas. Wih, di sini tadi tertarik. Oke, ini tadi sakit tuh. Sekarang. Tadi dikit. Oh iya tidak. Bicara kau sedang kau penggiliran antar. Terus banyak tidur. Sekarang itu guys. Ya. Oke. Wih, enak. Udah nyenyak. Tidur. Iya. Ini jauh guys. Berarti pendek ini kan banyak pikir beban. Berarti super begini. Rasa sih. Oke. Coba cek. Oke, aman. Before after. Sudah. Coba. Sudah. Kayaknya dia bunyi pakai kaki, dia bisa kaki tadi. Saya yang kerja berat, ini dia bunyi begini, dia bunyi begitu. Oke. Maju. Wow. Sudah. Enak. Sakit enak. Iya, Mangsa. Drop. Paling seru saya. Sedih. Sudah. Papa. Settle di sini. Jangan melawan, ikut perintah bos. Ya, tidur.
Oke, hidung sedikit ya. Oh, bengkok sama hidung. Oke, oke, panas. Mencoba. Oke, bunyi. Bunyi. Lebih bengkok ke sini sama hidung. Tahu aja. Oh. Emang nggak beli? Oh, enak. Coba kita berpindah. Yuk, ih. Nah, begini. Aku penyanyi, aku ketirik penyanyi. Mainnya nggak boleh. Langsung kesemutan. Mainnya lah abangku. Iya. Dia punya bunyi lihat ya. Kesemutan. Coba. Kena stroke. Terus. Dapat Ben. Sampai. Saya dapat sampai di bawah. Nah. Oi. Hei. Selesai. Mantap bos. Thank you. Hidung bengkok. Ini lama kan?